palabas. Awan na aramidan ni Gringo. Idi imbaga ti Pangulo dagiti tulisan ti susurot na iti ayan dagiti kakadwa daytoy. Nagkatkatawa dagiti tulisan idi imbaga ni Gringo nga iso ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Awan metlata ti naaramidan ni Gringo nupay plano na ti aglibas. Nadanon ti rabii. Nagbalaw da Benito ken Pedrita idi di dametlangen mauray asumangpet ni Gringo aging ga atumengan ti rabii. Naglabas ti nagpatnag adida napasangpet ti amuda ket nagdanagda. Nagrubat ni Benito tapno mapan iti rancho. Agmaymaysan ni Pedrita iti Villa idi adda nagsardeng alugan iti batog ti ruangan alando. Anyan akiktot ni Pedrita idi nailasin na tinakalugan. Simmangpeten ni Marisol. Itagagayem adtuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Ibaganid da kayo no sino ti ibagbaganid da kayo nagnagan iti Rafael. Mapanyulangan kitaan ni Jay ayan ti balay na di Senyora Augusta, Senyorita. Makita yung Jay ni Luciano kanti agnagan ni ti Rafael. Chantre! Ibaganid da kayo no sino da Jay! Bidak banlugan! Oh! Apay naawan ag tagare? Asino day jay na tao? Rafael, ada nakakabalyo nga ang turong dito, oy. Babaeng sangat nanan. Wan nga ang paiso. Agalo-alon ti atindog abuk na. Kabayatan ti panagpataray na iti kabalyo. Nagpintasan na babae? Sino nga taday ta? Ayan ni Mang Luciano? Napanijay Pueblo, miss. Dispensa mi, hombre. Rafael, no Jack Mariro, isudaytan ni Marisol. Di inaudi akabsat mi kini Gringo? Wan, Barok. Tanta! Anyan ibagbagan nida kayo? Ayan ni Luciano! Siya ni Senyorita Marisol Gabriel. Ti unika heredera ti Hacienda Gabriel. Kunakon kat Rafael. Iso. Sika na, hombre? Asino ni Sika? Awagan nak iti Manong Rafael. Gapotag kapsat ta. Ambisyoso! Siyak lang tiputot dahil di doon ni Esteban Gabriel. Apoy kit din naawagan ni Siyak ni Sika iti kasta? Diyak kaya't ambisyoso na tao dito asyenda ni Siyak. Ibagan nida kayo ni Luciano na umay na dagos si Jevilla. Apaman na sumangpat ni iso. Ado ti kayat ni Siak na pagsaritaan nida kami. He! Ya! Ya! Nadagdagan ti parikot. Simbang peten ti kabsat yung nga impat pataglaunay day di papayo. Isuday jay anak ko. Tinangipatawidan ni Don Esteban iti Hacienda Gabriel. Mang Luciano, dahil tatibilin na. No kasta, mapanak adagos iji Villa Gabriel. Sumurot ak, Mang Luciano. Anak, panag ko na kat saan pa'y arumbang asumarang kakenkwana. Bayam anipay la Luciano ti makisarita. Anak. Adadan ang nariribok ti Hacienda nanan. Anya lang atan ti mapasama kadakwada kini Gringo ije Villa. Imbaglakit din, ta saan taan apan ijay idinauram ti balay day di lolayo. Wen nga rad. Talaga na imbag ti Diyos kadata, Rafael.
Tinignay na tirig na dagiti tao at imulong kadata. Nalpasan to'y balay ta. Agam day, sa bali madan ti pakariribuokam. Kasarita ka na sayat ni Marisol. Itikas jay alangana. Maipakita apalangguad. Di na kayo lakit di bigbigan akakapsat na. Da kayon to ti makapanagnagnanang. Da kayo kadana na Pedrita ken Mang Benito. Tonto! Awan serbini si ka na binilbilin ni Siak Luciano. Awan na aramida, senyorita. Pagamuam ta simrek dalatan dito'y Villa. Tinadal da dagiti trangga. Aha! No kasta. Sumrak ni Suda nakaslat tulisan? Kasla kastan, senyorita. No pa'y kasta. Kabsat mo ni senyorito Gringo. No puede! No puede, Luciano! Awan kabsat ni Siak. Solo ni Siak na anak dagiti dadakkel ko? Sasapaw, delikada ito yan. Hala, umay ni si ka, Luciano? Anya ti iparamid mo, senyorita. Irwar amin ni si ka dagiti saan ko nakukwa na naisarat dito'y Villa. Ha? Ala, ibulag ni si ka dagita na basura! Bakit, Pedrita? Bakit, Pedrita? Ay, sasapaw. Kimaraw, ti kinapalangguad na. Giyera laki day, ti mapasamak dito'y inton sumangpot ni senyorito Gringaw. Kakabsat, simbang puweton ni Marisol. Amo ka madanagan kayo. Tas sigun itinadamdamag ko. Napalangguat day diya babae. Peso day ta, senyorito Rafael. Kapag yan. Kasta? Sa pulin na ni Luciano. Pimano adagos iti bagami nga day jayan nyo. Isumot lagam ang makapungtot ngay maijay. Awan na pulos ti patag ti panagpapay mi dito Villa Gabriel. Kasi senyorita Marisol. No, agsasaog nawan ti sirbi may amin na tao dito Ranchaw. Agpaiso na ita. Di kayo madanagan. Saan nga agnanayon ti kasday nga ipakpakita na kada kayo? Awan naman ba niya agbalew, senyorita. Well, saan nga agbaliw na dyan? Kakabsat, agbaliw ti amin na tao. Iturong ti gundaway. Awan gayam, ayan ni Gringo. Huwag gayam, mapupukaw ni senyorito Gringo. Anya? Magkaroon mo si Mang Pati ni Villa Grabe. Gusto tayo dapat ba hindi magbinitaw. Ne, kasano da ita? Sa dino tinapanan ni Gringo. Anya, nakapanunot kan, Gringo. Wen, kaya't ko timbagayo. Magusto ak ti makikadwa kada kayo. Nasayat. Kami may panamnamayo kadi adidak alilaway. Kasano makasigurado ang Saan kami matagamro dunay, Gringo? No kayat mo, sikan ti pagbalinan may Pangulo, katsaklangan ti makanigid mo. anya. Jak sa mamati iti daytan, Burton. Patsanak, ibilang da ka na Pangulo. Tangay sika, ti akin kukuhay ti Hacienda Gabriel. Siyempre, sika, ti agdaan, winno, makuna, abaknan. Saan pa yaday ti pagsaritaan ta, Burton? Bueno, sika, ti masurot, boss, Gringo. Di nakawagan iti boss. Saan pa nakasagana iti dayta. Atakan ka, dayta. Ketangay nalpasan ti saritaan. Palubusan ta nga agawid iti Villa. Sumurotag ka, Gringo. Anya? Siyempre, sumurotag. Tapno makasigurado ak, di na kami suplong
kadagiti otoridad. Agdwa-dwa ka kanya. Kasta, ti kinasigurista mi at tulisan, gringo. Saan kami abastag talag iti sabali at tao? Nagruna, no kaskan kagang ganay. Sige, awan problema iti dayta. Total, siyak ti boss si Jay Villa. Makitang to, asino at talaga, Burton. Dilibak kada kayo, Mayat ti pamagi de kiti kabalyo yo. Siyempre, matartarakan iti osto dagiti kabalyo Anya ti sabali nga si kaswan katawan mo. No makajakpat kami. Mayat manen ti biyag Kasta ti biyag ti tulisan. Di kayo madanagan. Saan kayo itong aglang-lang nga tulisan? Mabalin kayo itong alayan a bodyguard ko iti asyenda. Nagsayatan. Pura aday wala kay kang siya. Amok amatalag ka, Burton. Kabalan na kasalakniban, babuan ti kinasiglat mo iti pinaltugan. Pero nampay. Pusto ka. Kat may parben launay. Asikan ti busmi. Iso, ngawagan kan ni ti commander. Saan? Diyak kaya't ti commander nga awag yung kanya. Ibagam, nuhan niya ti kayat mo, amayawag kan ka. Iso ti masurot. Awagan dak iti senyorito gringo. Hey! Areglado! Partakan tiyak pataray. Ya! Ha? Dalasan! Kaya't ko makasangpot ta dagos iti Villa Gabriel. Ya! Ya! Anyamatan, pinagbalindan nga awan serbi dagiti alikaman mikan gringo. Ni Senyorita Marisol, ti talaga abigbigan ti amin dito'y asyenda. Iso ti amuda nga amo. Kat iso ti masurot diti Villa, kan iti entero nga asyenda. Kabsat namat ni gringo. Ti amo na kat saan aday di don Esteban ti amada gringo kan Rafael. Iso ama ibilang a bastardo dagiti singay. Saan da bastardo? Gaputaan nakmat idaday dilulita. Ibagam itan ti kasta idita. Idento ta imbagam ide kani gringo. Asika ti inana. Saan mo ayaw awan ti saritaan? Nyala. Alikom kumamaundag ita na iwaris dito'y asoteya abad-bado yo kan gringaw. Ikargam iti dakkel abag. Tapno nakasaganan, abag katanyaw, inton pumanaw kayaw. Saan kami apumanaw dito'y Villa Gabriel? Anya? Urayak ni gringo. Isunto ti sumangokin ni Senyorita Marisol. Senyorita, mailasin ko ti kadwam. Asino, Luciano? Ti pangulaw dagiti agag-agab iti baka diti ranchaw. Nakita kaon iti na minsan. Ha? Gusto ka, Luciano? Apaya kadwam day tao. Gayam ko. Burton, umasidag ka dito'y. Ha? Anyat ti kaya tasawan day tao. Apay, boss gringo. Senyorito, gringo. Iso ni Luciano. Ti katalag dito yung rancho. Katalag day di papak. Wen, amo ka. Kanayon, makita mi nga guanawan iti rancho. Anya? Adda kami la iti igid. Iti masakupan matlang ti rancho. Kanayon, makita da ka nakasakay iti kabalyo. Oh, makitam. Kabisado na kamot gayam, Luciano. Adun ti inagabyo baka dito yung ranchaw. Rumbang laang Di ka kundi laing ngagsaw iti kasta, Luciano. Ha? Siyak ti amo dito Hacienda Gabriel. Iso asyak lang ti adan karbengan ngagsaw iti kasta.
Nagbidot ka? No, ti amom, ket agari kan dito asyenda, senyorito Gringaw. Tapay, labanan na. Agawam to asyenda. Agtagtagainap kan sa asiririing, Luciano. Si Sancho Mondeta dito rancho, senyorito. Takaminti sumukat akatalag dito. Ha? Saan? Di mo ko maaaramidon ti kasta, senyorita. Uray anya ti bagbagam, Luciano. Ipatungpal ko ti kayat ko. Anya? Agyamanak, at dan ni Gringo. Dumsagtan. Gringo! Agyamanak tadakan! Anak, asino day takadwang? Ni Burton. Iso ti kasukat ni Luciano akatalag eje rancho. Anya? Aha! Asino nida kayo? Senyorita, iso timbagakan kakabsat mo, ni Gringo. Palso amin na imbaga ni Sika, idita. Awan kabsat ni siya. Sika ni Marisol. Senyorita Marisol. Siya ni Senyorita Marisol Gabriel. Naonika heredera di Hacienda Gabriel. Papanawon nga ta ni Marisol da Gringo kan idita. Gagayem, di yuliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo anapauluhan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!